Already Go. Good evening, ladies and gentlemen. I'm Miss Aya Medil. Kinsa? Aya Medil, ako anong ngalan mo eh. Hindi. The sunflower, the sunpagita, the rose. Ma'am, wrong to, ma'am. Bota, ay, ka. Lagi na kabroto ka to. The rose, the sunpagita. I-live. Ay, kalawan mo. The sunfly. Sige. Dili. Go. Ay, Dili. gusto na, gusto na, oy. Sige, question. What is What is your favorite color? Moto to, no? What is Question sa ka. moto? What is your motto? Hindi na ako. What is sa moto? The sunflower, the sunpagita. Na ang question ako. Na ako. Oh, Gavin and moto. Hindi ako. Moto. Moto kang tubang. Moto yun, Sige, balik. Ni the moto, the sunpagita, the sunflower. Mana Gavin ako. The beauty, the The beauty, the character, the contest and forever. Ay. The sunpagita, the sunflower. Oh, ito rin. Ito ay. Kasi ito. Nakabasa ko sa laman ko siya. Balik. Balik. Daro sa sampagita. The rose sa sampagita. The Aristan. The contestant, the character. The sunflower. Oh, ito yung sunflower no. Tama ba yun? Otro, may mukatawa. Daro sa sampagita. Sige. The morning glory. Sige, balik. The Gavin as a moto. The sunflower. Good afternoon, the ladies and sunpagita, gentlemen. the- Candidate number 1, Miss. The moto, the sunpagita, the sunflower. The morning glory. And Gavin. Ali, sawa. Okay. Okay. Okay, balik. Bakit kasi lagi? Sige na, balik sa Di naman ko sa kwan sa studio. Sige na. Unsay mo moto sa Sige. Gavin ang moto. Unsay ano moto man ni mo ko? The moto, the sunpagita, the sunflower. Ano to siya ka? The character, the contest. The character, the contest. The Aristan. Over the character. Balik. The character, the beauty, the character. Dali. Uy, the beauty, the The beauty, the character. character, the contest forever. Sige, balik sa. The beauty, the character. The beauty and the character, the sunpagita and the rose. Ito to si ayun. The normie, the value yun. The contest niya forever. Wala mo. Okay, question. Question. Oh.